Hnub no yog lub 3 ntuj thib 29 thaum 5 moos tsaus ntuj, nyob rau ntawm peb me zos Mes Xam Ntees Khaub li no. Sawv cev ntawm no kuv yog Pob Thav Vaj Txoov Vaj, tus ntawm kuv sab xis no yog peb tus ED Doctor Philip, ntawm no yog Loos Pob Thav Ntxoov Yias, Xyooj yog tus Pob Thav Kub Tub Rog, Loos Pob Thav Neej Zoo yog tus nyob thib peb nram no, tus thib plaub no yog Ntes Xeem Hmoob Yaj, ces tus ntawm no sab xis pem no yog kwv Loos Pob Thav Vam Txos uas nws yog tus qub Loos Pob Thav dhau los lawm ntawm uas kuv los hloov nkawd na. Ces hnub no yog ib hnub tseem ceeb, kuv kom cov Ntes Xeem peb sawv tuaj qhov no, ces ib txhia kuj tuaj tsis tau, ib txhia kuj tuaj qhov no. Es qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawd kuv yog tus coj, ces zoo li cov niam cov txiv lawv kuj muaj coob leej coob tus hu tuaj rau thaj Doctor Philip thiab hu rau kuv, es hais txog ntawm qhov uas tus kab mob corona virus no los yog tus kab mob COVID 19 no, yog ib qho nws yeej phom sij hawm rau neeg ntiaj teb nyob rau lub sij hawm no. Ces nws thwm tau tias qhov no yog ib qho kab mob yeej txaus ntshai, tab sis feem ntau ntawm peb cov hluas thiab peb cov tub txawj tub ntse, ces peb yeej paub tseeb thiab pom meej tias qhov no nws yog kab mob, nws tsis yog dab, nws tsis yog neeg ua, tab sis yog kab mob. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus. Ces peb cov niam cov txiv lawv kuj tsis tau muaj kev kawm ntaub kawm ntawv ces lawv kuj txhawj xeeb thiab lawv kuj ntshai, ces lawv kuj xav kom kuv yog tus coj thiab peb cov qhab nab npuaj los cov Ntes Xeem peb sawv daws ho sib pab fiv lub yeem mus pov puag rau peb cov niam cov txiv nyob tau vaj tau tsev thiab peb cov pej xeem tag nrho nyob rau Ntes Khaub li no kom sawv daws lub siab loj. Vim qhov kev fiv yeem no yog poj ua ce yawm ua tseg, peb Hmoob ib txhiab ib txhis coj tej niam tej txiv lawv yeej ntseeg li ntawd. Ces qhov no yog peb fiv kom cov niam cov txiv thiab peb sawv daws lub siab loj. Peb yeej ntseeg tau thiab vam hais tias tej kab mob no yuav tsis raug peb tsev neeg Hmoob ib tug twg. Peb tej niam tej txiv sawv daws yuav noj qab nyob zoo, tab sis qhov tseeb tiag yog peb ua kom los pov hwm pov yawm rau peb cov niam cov txiv, peb cov pej xeem sawv daws kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab sawv daws txhob muaj txoj kev poob siab txoj kev ntshai. Peb yam twg peb thiaj li muaj lub siab thiab peb thiaj muaj zog ua. Qhov no ib qho tseem ceeb es kuv thov faj rau sawv daws. Tsis tas li ntawd, ntawm tus kab mob no mas qhia rau sawv daws hais tias peb yuav tau follow raws li no state thiab city los yog county lawv cov cai na. Tej zaum peb cov hluas ces peb yeej paub ntawv thiab peb yeej pom tej nuj no txhua txhua hnub txhua hmo, ces peb yeej follow, tiam sis cov laus nyob tom vaj tom tsev ces ib txhia kuj tsis paub ces nej kuj nyuaj siab, tab sis peb cov hluas peb yeej pom tias qhov no yog thaum lawv txwv peb cov hluas hais tias peb hais rau nej cov niam txiv kom nej txhob tawm no los nej tau mloog peb lus thiab. Es tsis yog tias peb tsis hlub nej, peb yeej hlub nej, tab sis lub sij hawm no ces peb kuj tsis xav tuaj saib nej los nej tsis xav tuaj saib peb, vim rau qhov tias cov laus yog tias tau tus kab mob no mas muaj ntsis txhawj xeeb, rau qhov tias tus kab mob no mas yog cov laus muaj hnub nyoog 60 rov saud lawm no ces yog tus twg raug ces peb yeej kho nyuaj zog me ntsis. Yog cov hluas no mas tsis ntshai na, es kom cov niam cov txiv sawv daws nyob tom vaj tom tsev ua siab loj txhob poob siab. Ces dhau qhov no mus kuv kom Loos Pob Thav Neej Zoo, nws yog tus phub loos Pob Thav Koom Haum nyob no ces nws hais ob peb los tom qab ne kuv kom Pob Thav Ntxoov Yias thiab Doctor Philip nkawd hais ib leeg ob peb los rau peb sawv daws thiab es ua tsaug. Ua tsaug Pob Thav Npam. Yog li no hnub no kuj yog ib lub caij nyoog zoo hais rau peb cov niam txiv, cov kwv tij neej tsa nyob rau Dade County no, sawv daws tsis hais cov mus kev cai tshiab kev cai qub. Qhov no yog nim no kev ntseeg ntawm peb caj ces Hmoob, hais rau cov poj niam me nyuam los cov luag hais tias txhais yim neeg uas nej tsis muaj uas nim no tus txij tus nkawm lawm los Pob Thav Ntxoov wb yog ob tug theem nab hais tias yog txiv tsev nyob rau lub khoob khuas, wb yuav los fiv tag nrho pub rau peb sawv daws kom pov hwm pov yawm peb sawv daws. Txawm hais tias tus kab mob nws ho yuav los ze rau peb leej twg los kom hnub no mus nim no xws li xib fwb Ntxoov Yias los yog nws yog txiv neeb txiv yag txiv neeb txiv muam nws tuaj nim no fiv lub yeem no kom uas nim no ntiab tej uas nim no khaub thuas phem no kom txhob raug peb tsev neeg Hmoob sawv daws ib tug twg, tsis hais peb tsev neeg Hmoob xwb, tag nrho peb cov kwv tij neej tsa lwm haiv neeg los tib yam nyob rau peb Dade County no, kom uas nim no pov hwm pov yawm peb sawv daws na. Ua ntej no ua tsaug rau Pob Thav Ntxoov Yias, los yog koj yog tus txiv neeb txiv muam, tso lub zog rau koj thiab tso lub hwj chim rau koj, es koj hais kom neeg los neeg yuav, dab los dab yuav, tej koj kev nkeeg no los kom koj hais los kom lawv mloog es kom lawv yeej meem uas nim no tshuab ya kom dhau mus rau ntu cooj li kawg kom tsis pub raug peb tsev neeg sawv daws na. Es ua tsaug. Nyob zoo na, nyob zoo rau peb cov niam cov txiv thiab cov coj noj coj ua, rau cov nom cov tswv txhua tus. Zoo siab tshaj los yog hnub no peb sawv daws kuj tuaj rau hauv no. Li Pob Thav Ntxoov thiab Loos Pob Thav Neej Zoo nkawd kuj tham lawm, qhov tseem ceeb tiag qhia rau nej cov ua niam ua txiv tias nej ua siab loj, yeej paub tias tus kab mob no ib tug, tam sim no luag tseem nrhiav tsis tau tau lub tshuaj los keb, ces yog li ntawd qhov no ib qho tsis muaj qhov cov vaccine no coj los mus pab tau ces yog qhov no ib qho peb txhawj xeeb. Yog li ntawd peb thiaj li ua qhov no. Dhau ntawd kom peb nco qab ntsoov hais tias ob peb yam lawv uas governor thiab hauv public health lawv xav kom peb ua, nco ntsoov ntxuav tes, txawm ua dab tsi los nco ntsoov ntxuav tes thiab dhau ntawd peb txhob mus nyob ze rau luag lwm tus li 6 feet. Tsis tas li ntawd xwb, peb yog peb yuav mus tawm sab nraud los peb nco ntsoov hais tias peb txhob mus ze rau ntawm tej. Tsis tas li ntawd kom peb mus los mus yuav tej yam khoom li khoom noj khoom haus los yog mus kuaj kws kho mob tej ntawd xwb es txhob mus tej yam uas tsis muaj tej yam hauj lwm tseem ceeb los txhob mus na. Tam sim no ib qho tseem ceeb heev, rau qhov tam sim no tus kab mob no tshwm sim los ze li peb cov neeg mob nyob rau ntiaj teb no ze li 500 tawm phav tus neeg lawm na. Ces qhov no qhov hauv Wisconsin no nag hmo kuv saib los mus xwb twb yog li ntawm 400 tawm leej thiab. Yog li qhov no ib qho peb txhawj heev li ntawd, xav kom peb cov niam cov txiv nej nyob tom vaj tom tsev, nej txhob mus qhov twg, cas pes yog tias muaj tej yam hauj lwm tseem ceeb mas nej mam mus. Phij xej li pas tas pas thas Vaj Txoov hais, cov laus li 60 tawm xyoo no ces phaj nyaj nyob hauv tsev na. Es qhov no qhov tseem ceeb kom peb txuag qhov no. Lwm lub teb chaws kuj uas txo tau qhov no los tsawg zuj zus rau qhov tias luag txwv kiag tsis pub mus lawm ces thaum peb txhob tawm lawm tus kab mob no thiaj li tshwm sim tsis tau rau sawv daws thiab. Es uas hais rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, tsis yog tias nyob rau hauv peb lub zos hauv no xwb, tab sis rau lwm lub zos, peb cov Hmoob nyob rau qab ntuj peb tsawg tsawg, es xav kom peb saib qhov no ib qho muaj nuj nqis. Es kev noj kev haus, kev tshoob kev kos lwm yam lwm cav tsav tej ntawd peb muab tso tseg rau lub sij hawm no na. Hais rau nej txhua leej txhua tus, peb yuav tau muab peb txoj sia, peb yuav tau muab peb tus kheej, peb tsev neeg, peb cov kwv cov tij cov phooj cov ywg coj los tso saib hlob rau lub sij hawm no, rau qhov tias tus kab mob no yog ib tug tsis xaiv leej twg, tus me nyuam yaus tus me nyuam loj, nws yuav tshwm sim los tshwm sim tau. Ces peb xav qhia rau nej txhua txhua tus. Dhau ntawd hais txog ntawm peb lub koom haum, peb kuj muaj ntau yam xws li peb qhia kab li kev cai Hmoob, peb qhia ntawv Hmoob, cov program nyob rau tid. Tam sim no peb kuj muaj cov chaw uas rau neeg tuaj sib tham, cov no los peb muab cancel tag nrho na. Qhia rau nej sawv daws, peb yuav tsis muaj sib tham rau qhov tias lawv public health thiab hauv governor lawv uas txwv tsis pub muaj lawm. Tam sim no lawv twb tsis pub muaj tshaj 10 leej neeg yuav ua ib rooj mov noj pom lawv ua dab tsi lawm no ces peb phaj nyaj txuag qhov no li ntawm ib lub hlis tom ntej no. Piav lawv governor qhov no ces rov qab mus txog lub 4 hlis ntuj vas thib 24 mas lawv mam cia seb lawv xyuas seb tus kab mob no nws sawv li cas ntxiv thiab no mas mam tso cai rau peb na. Es xav kom nej cov ua niam ua txiv nyob tom vaj tom tsev, peb luag muaj tsab cai no los khoo peb lawm, ces peb yuav tau mloog luag lus es kom peb seb pom yuav txo tau tus kab mob no es kom txhob sawv ntxiv rau sawv daws. Es uas li cas los ib pliag yuav tso rau xib fwb uas Ntxoov Yias, nim no txiv neeb txiv yaig, nws muaj dab tsi los nws yuav los mus hais cov lus ntawd. Ces kom nej txhua leej txhua tus nyob tom vaj tom tsev, kom tus kab mob no tsis raug rau leej twg na. Es txawm lwm haiv neeg los tsis pub kom raug, es kom lub teb chaws no peb tsuas muaj kev vam meej, tus kab mob no tsuas muaj qis zuj zus xwb, es kom peb sawv daws rov qab mus ua laj ua kam, rov qab mus ua lag ua luam kom tau li qub. Yog li ntawd peb thiaj li fiv lub yeem no los mus pov hwm tag nrho rau peb cov Hmoob nyob rau hauv Dane County no los mus rau lwm lub zos tib si, phij xej yog peb cov nyob rau hauv lub zos Dane County ib cheeb tsam rau hauv Madison no. Kuv hais li ntawd xwb, ua tsaug. Zoo siab ua tsaug Paj Thaj Vaj Txoos thiab Doctor Felix, koj yog ib tug nraum li txawj nyob hauv ntawm Paj Thaj Vaj Txoos xub ntiag. Tsis tas ntawd los tham neej zoo tuaj qhov no thiab. Tsis tas li ntawd los Loos Paj Thaj Vaj Txoos yog ib tug forward, Loos Paj Thaj tas los lawm. Tsis tas ntawd Ntes Xeem Hmoob Yaj tuaj qhov no thiab. Los no ces cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, tsoom kwv tsoom tij, cov neej cov tsav txhua leej txhua tus, tsis hais peb haiv Hmoob los yog lwm haiv neeg, yog peb nyob rau lub Dane County hauv no lauj no ces hnub no Paj Thaj Vaj Txoos yog ib tug thawj coj tuav peb lub koom haum lauj no ces lawv cov khab naj los yog cov npauj kuj tau sab laj ces kom kuv ua tus tuaj tus cob cab, kom kuv los hais tias tuaj ua tus hu lub ntuj lub teb pov puag sawv daws no ces hnub no kuv tau tuaj qhov no lawm. Es kuv qhia rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, tsis hais tus laus tus hluas poj niam txiv neej sawv daws na mog, tus txawm hais tias yog poj dab poj ntsuag, txawm hais tias yawg dab yawg ntsuag los kuv ua ces yeej cover txhua leej txhua tus, tsis hais peb cov Hmoob xwb, Nplog, Nyab Laj, Amelikas dub, Amelikas dub, yog nyob peb lub Dane County no ces yeej cover txhua txhua tus lawm. Kuv ua tag li tsuas muaj kom sawv daws noj qab nyob zoo xwb. Tus kab mob no mas tsuas muaj kom nrog vaub nrog cua, los tias mus hnub coog li kawg tuaj taw qeb taw qhov xwb kom tsis pub paug peb txhua leej txhua tus, kom kev mus nrhiav haus los kom mus laj fab kom tsis mob thoob kom tsis nkeeg, khwv me kom tsuas muaj tau ntau xwb, yim khwv kom peb sawv daws luag tias tsoom Hmoob los yog tias haiv neeg nyob rau lub Dees Khaub Dim no mas kom yim muaj zog xwb na. Ib pliag no ces peb yuav tawm sab nraud ces yog lawv tuaj thiab txhua txhua ces peb tawm sab nraud ces peb yuav pais ua lub yeem lawm na mog. Qhia nej cov niam txiv paub no ua tsaug. Ua tsaug pab tham, tsaug koj thiab pab tham Neej Pov, nej zoo thiab. Tsis tas director Philly. So to my co-host Vam Tub Vam Txov and Nyab too. So zoo siab na, hnub no peb cov kwv cov tij peb tuaj rau hauv pab tham Vaj Txoov tsev no yog peb sawv daws tuaj fiv ib lub yeem no pov hwm tag nrho peb tsev Hmoob nyob rau hauv lub zej zog no. Es pab tham Vaj Txoov rau tag nrho peb cov Hmoob nyob rau hauv lub zej zog no kom sawv daws paub hais tias pab tham yog tus sawv cev rau peb tsev Hmoob nyob hauv no ces peb sawv daws yog ib tsev xwb, peb tsis ua ob peb tsev, peb sawv daws koom siab. Txawm nej cov nyob tom vaj tom tsev nej pom los qhov no yog ib lub hom phiaj kws peb tsev, peb yog Hmoob xwb ces peb yog tib tsev xwb, peb zoo siab hais tias nej cov nyob tom vaj tom tsev los nej yuav nrog peb zoo siab tias hnub no pab tham yog tus sawv cev ntawm peb tsev neeg ces nws fiv yeem pov hwm pov yawm ces tag nrho tus hlob tus yau, tag nrho cov niam cov txiv txhua leej txhia tus nyob rau lub zej zog. Es kuv lus tsuas hais no xwb, tso rau tub Vam Txoov. Ces kuv ntxiv qhov no rau, tiag tiag mas yog tias muaj lub sij hawm no ces peb yuav xav kom sawv daws tuaj los yog tias thiab tam sim no lawv muaj qhov order no ces peb coj tsis tau neeg tuaj lawm. Tiam sis hais txog cov hluas no ces nyias npaj rau nyias na mog. Es peb yuav npaj tsis txhua rau nej txhua tus ces nyias npaj rau nej tsev neeg. Ces pas tas ib pliag ces nim no uas txiv neeb txiv yaig uas txiv maum no muaj dab tsi los nws yuav hais rau hauv ces peb cia li khi rau peb tsev neeg xwb ces cover tag nrho yom. Li ntawd xwb es kom tsis nyuaj. Cov nres xeem tuaj qhov no ces cover txhua.